Karbi Cultural Society Executive Committee lapen Advisory Board meeting kepamanpon. Vosik niphai phli Thelang arni Karbi People Hall Taralangso along Karbi Cultural Society atum Executive Committee meeting kepamanpon lapen koson keklem kedamsi kemesenjima lapen kevangji arni kopipi asai angdengsi kedengponjima pu haihui chethanponsi mei mesen pen pachunponlo. Diphu pen Hirosin Bey, Lotikimi News, Karbi Anglong. Pini nelitum Karbi Jutang Asong tiripi amei, nelitum hala kechari aron ateng pen bangpho koson bidisar advisory board do. Laso angbong pen akehai Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, lapen MP Karbi Anglong, lapen NC Hills, akehai Amarsing Tisso, lapen EM Art and Culture Department, akehai Surjya Rongphar, lapen abangke Chandra Sing Kro, ex president, lapen ex general secretary Bidya Sing Rongpi, bangpho nelitum la advisory board do. Si pini la alangtum pen nelitum Central Committee angbong, tiripi angbong, ne non kevangji KCS kosonsi keklem kedamjima lapen non kevangji festival Rong Aje do-an kosonsi keklem kedamjima lahai aputhak bidi sore kachipi amei si kangniponlo. Lasi bang phli angbong pen, bangpho angbong pen bang phli vanglo. Alangli Bidya Sing Rongpi abang kaprek asai dokok masi vangvedetlo. Si pini nelitum lahai non kevangji keklem kedam kemesenji aphansi chingvaipon-iklo. Tangte sir, la Taralangso festival mate Jutang labangso kevangji aningkan abangke along kaprek Taralangso pen angtansi bidang pusi rat atum chethan do, lasi laso aputhak nangji. La abangke, boy la kedamtang a festival ahut CEM akehai pangdak pangdaklo he. Amatsi aphi bidam unte heno ne pu nelitum ta alam ke paledunlo. Seta aphi alangli puthotlo festival Rong Aje abang dak le padonang. Seta jongsi avarsai mesen pote hadak arnisi demonstration atai abang Delhi tame padodam pan bor-i nang, tame Rong Aje abang kai ateng ason daksi padopo. Labang. Karbi Cultural Society Central Committee প্ৰথম ইয়াত executive meeting বহিছে, লগতে ইয়াত আমাৰ এডভাইজাৰসকলকো মাতিছে। এডভাইজাৰ আছে কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ কেন্দ্ৰীয় কমিটি, আমাৰ সাংসদ MP Haren সিং বেই ডাঙৰীয়া, মই নিজেও আছোঁ। লগতে ইয়াত আমাৰ সূৰ্য ৰংফাৰ art and culture আৰু প্ৰাক্তন সভাপতি কেন্দ্ৰীয় কমিটি আমাৰ চন্দ্ৰ সিং ক্ৰ ডাঙৰীয়া হৈছে। ইয়াত আমি ইয়াত কালচাৰেল কমপ্লেক্সটো কেনেধৰণৰ বিশ্ব দৰবাৰলৈ কেনেকে লৈ যাব পাৰে, সেইটো গোটেইখিনি আজি আমি আলোচনা কৰিছোঁ। এনেধৰণৰ ইয়াত যি যি অভাৱ অভিযোগবিলাকক, আঁচনিবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত গোটেইখিনি বিতংভাৱে আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে আমাৰ কালচাৰটো ৰিচ কালচাৰ হয়, আমি যাতে বিশ্ব দৰবাৰলৈ লৈ যাব পাৰে, তাকে আলোচনা কৰিছোঁ। অহা বছৰত